بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Hoboror azab. Bilkúl sóiyi. Honó uggwá manúic moijjé dé óile, manúic íba kafer óde óile, munafek óde óile, hámaha hoboror mazé azab faibó. Lekin zodi manúic íba musolman óde óile, musolman, kolma foijjé dé musolman óde óile, manúic íba Allaye rahmot goré dé óile hoboror mazé azab fonottú basai félaibo. Ar zodi Allah Azza wa Jalla íbar honó guná endilla yíanor sáza dito saá dé óile hoboror mazé Allah Azza wa Jalla azab dibo íbare. Hétolla Nobi sallallahu alaihi wasallame dua magito nomazor mazé, "أعوذ بك من عذاب القبر", en hoito, "اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر", en hoito. Ya Allah, hoboror azabottú more baso, en hoito. Toi hoboror azab hók, Nobi sallallahu alaihi wasallame hoór. Toi hoboror azab beci sokto azab. Toi hoboror mazé azab diya za dé hodún sizor zoriya, hodún gunár zoriya. Ere bútore ek nomboror mazé fecáb, fecáb goriyaré, fecáb goriye corom zagare nodúwe hodún maincé. Yáto fecáb bazor mazé boille nodúwe, kiyólla fecáb goríba nafak. Yáto hodúnottu fecáb zore, ínoré faní cítka mariyaré nodúwe. Endilla hoboror mazé azab faibo dé ere bútore ozu sára ar jonabotor hálotor mazé nomaz foron. Endilla hoboror mazé azab donor sobobor bútore maincór hotá añçon, itar hotá itare añçon, itar hotá itare ikká añçai don. Zibáre niki cugulkúri hoó, zibáre Arabir mazé namima hoó, hotá añçon. Endilla aró bout asbab ókkol asé, guná ókkol asé, zinor zoriya hoboror mazé azab diya za. Te hoborottú basibar wosila ki? Hoborottú basibar asbab ki? Hoborottú basibar asbabor bútore báiyain, ek nomboror mazé hámica Allattú dua magon, "اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر". Hás gorí nomazor mazé, attahiyator mazé boile Nobi sallallahu alaihi wasallame dua cíkai diye. Ki hoiye, "اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من عذاب النار، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من المأثم والمغرم، وأعوذ بك من المأثم والمغرم". Enore nomazor ahérir mazé, attahiyator mazé, attahiyator ahérir mazé, "اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر" íba foron. Endilla házuinna binna dua fore de ottór mazé yó, házuinna duar mazé, binna duar mazé yó, "اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر" íba foron. Toi endilla Suratul Mulk, zibá niki Tabarakalladhi hoó, Sura Tabarakalladhi hoó de íba, íbare Suratul Mulk hoó. Íbare fottí din raitor mazé, fottí raitor mazé foron. Íbare fottí raitor mazé foille Allah Azza wa Jalla manúiccáre hoboror azabottú basai félaibo. Nobi sallallahu alaihi wasallame hoódde, Kuran Corifor mazé uggwá sura asé, 30 ayati sura íba. Ze niki fore fottí raitor mazé, Allaye manúic íbare hoboror azabottú basai félaibo. Te endilla ar uggwá hádisor mazé hoódde Nobi sallallahu alaihi wasallame, uggwá maincé fottí din raitor mazé Tabarakalladhi sura íba, Suratul Mulk íba foitto. Manúiccá zettó mori giyé goi, manúiccáre hoboror azabottú sura íbaye basai félaiye. Te endilla báiyain, Suratul Mulk íba hámica fottí raitor mazé foron sa. Ar endilla Allar rastar mazé ze niki cóhid ó zagói, Allar rastar mazé cóhid ó, ítare yó hoboror azabottú Allaye basa. Ar endilla ze niki honó ekkán musolmanor ekkán zaga, musolmanor ekkán cóor, yíanor mazé kafer ókkole barbar hújum goré, barbar kafer ókkole ere musolman ókkolore maitto dóitto aiyé, hé zaga yíanor sóola forer, yíanore hefazot gora forer, yíanore sokidari gora forer. Héçe sokidari goijjé sóoille, héçe Allar rasta yíanor mazé manúiccáye hémayotor mazé táikke, íkkar mazé mori giyé goi. Manúic íbare Allaye hoboror azabottú basai félaibo. Ar endilla ze niki cúkkurbaror raitor, cúkkurbaror dinor mazé. Ar endilla cúkkurbaror raitot, cúkkurbaror rait mani aijja bicíbbaror bel goillé goi, cúkkurbaror mogoribottú cúru óiye. Íbare hoó de ki cúkkurbaror rait. Cúkkurbaror raitor mazé ze moijjé, yáto cúkkurbaror dinor mazé ze niki moijjé, manúic íbare Allaye kobor azabottú basai félaibo. Endilla hádisor mazé aiccé, sóiyi hádisor mazé. Toi añí yar agottú boyan goijjílam, onora doros íba YouTube or mazé faiba, zibá niki bála mout loiyar insán duniyattú mori zagói, bála ham loiyar mori zagói, ehón hoiyar uggúa doros dilam, íbar mazé faiba. Allah Azza wa Jalla añárar kobor azabottú basouk, Allah Azza wa Jalla añárare jahannamottú basouk, Allah Azza wa Jalla añárare tamam buraittú basouk. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم.